Paula, szeretlek. Nem. Paula, ciao. Paula, ciao. Te iubesc. Te iubesc. Cum ești? Cum ești? Ce faci acolo? Nu vii aici în România? Ce faci acolo? Ce faci acolo? Nu vii aici înapoi la România? Ce faci? Alex, Ne. uite aici. Alex. Hei, Alex, tu spune, lasă el să spune în maghiar. Nu mă mai gândesc. Tu, și tu spune în românește. Lasă. Zi ceva. Cum vrei. Szeretlek. Te iubesc. Lasă el să spun cum vrei el. Te iubesc. De most már mondja mást is. Gyere hazafele, mondjad neki. Így? Gyorsan mondja. Magyarul. Gyere hazafele. Acasă. E doar de Paula? Nagyon hiányzom, mondjad hát. Te nagyon hiányzol. Szeretlek. Szeretlek. Doda nézél. Gyere haza Romániába. Már mondtam. Hai că mi dor de tine. Románia. Mondjad neki, hogy egész éjszaka mindig rád gondolok. Egész éjszaka csak rád tudok gondolni. Tehát naptalanul ma Petinek göndöz. Szeretlek nagyon. Szeretlek nagyon. Alice. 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 Da, când ai fost mică. Alice. Alice. Mondjad neki, várlak. Várlak. Te iubesc. Așteaptă după tine. Mondja neki. Te iubesc. Te Küldje neki egy iubesc. puszit is. Küldje neki. Még egy nagyon. De hai la România. Egy reszketős. Gyere, Sanyika. Gyere Romániába. Spune. Gyere Romániába. Hai la România. Mondja. Hajna. Hai Románia. Oda, figyelj. Oda nézzél. Mondja. Románia. Hangosan. Kiáltsál neki egy nagyot, hogy csalja meg. Na. Hajna. Románia. Románia. Kerikyu. Kerekében mondjad. Kerekiu. So cute. Mergi, nu Alice. vorbești română cu el, să învețe. Un pic, știi, dar nu perfect. Toată ziua știi un pic. Vorbește Nici eu cu nu el numai perfect. română și Mondea lasă-mă mic cu și taică mică să la vorbească. Sau invers, care vorbiți mai multe română. Jó. Jó már. E greu, dacă nu știi nici română, e greu. Küldjenek egy nagy puszit még, egy nagyot. A reszketőst. Egy reszketőst. Most. Ok, ciao Paula. Bravo. Egy reszketőst. Nem. Az a fiú nem jól vette fel. Egy reszketőst adjál neki. Te iubesc. Nem akar. Egy reszketőst. Kincsem. Egy reszketőst, mert hallok küld neki autót. Bravo, Alex. Mondja, ciao, Pejc. Ciao. Alice. Alice. Te iubesc. Te iubesc.